no hambai te phum kaham tini hai ni hai naron buskang ma phaimani ke mo hai joto lokroni thanibo mia sal thangnayo je by mistake mani no tegi thaisa thaini kok sawai clear khani bagai ma phaimani ya mia pro je Dongour TV channel o Dongour TV ni reporter je kisam by mistake ngi thangka bo mo hai mistake ngi thangka mole bo mia kainta kami o thangai pohor jamatia tahono je question khaimani bisingo question rok to kaham nong laikha pia boni Thambnail je rojak baisa angke bori Khar phainai te baisa angke oro chini Hyderabad group ni borok adang korok sa khawjak pai ha angke bo by mistake ngi thangka chini tiprasa thansa Hyderabad NGO team ni takok Shaktiram Jamatia Faroksa o photo buni Thambnail mention khai rojak mani bisingo lokoro misunderstanding ngi thangkana asa khayo angke usolano no baksa angke monai khaila ha usola bai ni khari phaikana hine pia bo bai khari phaiya bochini tiprasa thansa Hyderabad NGO team ni Faroksa team member se hain bagai ne o video tini ma khaimani clear joto lokorok no sirana ni bagai ge je kok sai tomani ang norok no video bo show khai phonok nai ge jara Khar phainai ni picture rok to ma phonok lai pisnai na haini ege phonok na mo so ya phono tini Dongour TV song je mia sal bo je kisam mistake khairo mani bisinte o video ma khale pika mane ke abono koinai Dongour TV ni reporter no bohaino ja sungai nai reporter hangke ja mistake ngai hangke AKSHAY JAMATIA o najila kamini hani bagai takungno koinai nang amo haike khayani sikang ba sunghor pogogoi khaidi hake se nang clear na sai manai inte oro nang misunderstanding khai ki bika inte nano koinai ni channel lo phai nang kok thaja thai ni sagai sol khaina neng thung ba lokorok no sirora neng thung ang joto সম্ভব চেষ্টা খাইনাই তো ani channel busawa asuk ang pusok monai de pusumaya de kono guarantee romaya joto mansa je ani ta YouTube jara family tongnai ani hamjakma roi tongnai rok ge borok no buma kosinai no rok o tinini video no kisa share khaibina bagai mane je khorok sattoi kharai phayat oisi bo kharai phayo hamjakmani bisingo belaina misunderstanding mai thangka haini bagai o video ma khaibani ge asuk no joto ni family rok no ana hamjaknai joto tako koksono hambai joto no